Вітаю, сябры. Будзем пачынаць. Калі ласка, заходзьце ў залю. Вітаю ўсіх з Днём беларускай вайсковай славы. Жыве Беларусь! Сёння спаўняецца 50 510 год з дня перамогі у бітве пад Воршай, калі утрая меншае войска Вялікага княства Літоўскага ушчэнт разбіла і знішчыла маскоўскую арду. Гэта вялікая падзея і вельмі знакавая ў нашай гісторыі. І менавіта пра значэнне, гістарычнае значэнне гэтай падзеі для нас, беларусаў, нам распавядзе лідар нацыянальна-вызвольнага руху «Вольная Беларусь» Зянон Пазняк. Запрашаю да слова Зянона Станіслававіча. Добры дзень, паважаныя сябры. Вітаю вас усіх у знакаміты дзень. І якраз пра яго я хачу расказаць, бо гэта знакавая падзея, гэта знакавае свята, але яно такім стала нядаўна. І любая гістарычная падзея, яна мае гістарычнае значэнне, сэнсоўнае, так як ацэньвае яе гісторыя, гісторыкі, і потым яна мае значэнне, якое ацэньваецца нашчадкамі, і гэтае значэнне можа не супадаць з гістарычнымі аспектамі. Прывяду прыклад. Ужо 20 стагоддзе, улічваючы, што мы былі пад расійскай акупацыяй і пад уплывам расійскай камуністычнай ідэалогіі, а Савецкі Саюз змагаўся з немцамі, то папулярнай знакавай гістарычнай падзеяй для нас была бітва пад Грунвальдам. Вот Грунвальд. Гэта ўсе ведалі. У чацвёртым класе гісторыі ўжо было напісана. Там было напісана вельмі смешна. Я якраз вучыўся ў той час, што рашаючую ролю адыгралі рускія смаленскія палкі. Людзі ж нічога не зналі. Людзі не ведалі, што Смаленск — это знакаміты беларускі горад, это, кажуць, сталіца крывічанская, была нават першая сталіца в СССР. Але вось такая была ідэалогія. І савецкая ідэалогія не забараняла, таму што немцы былі на той час, 20 стагоддзе, ворагі. І вось знакавая сістэма была пад Грунвальдам, што нашыя продкі ваявалі, што яны такую перамогу прынеслі. Сапраўды, гэта была вельмі важная перамога, таму што гісторыя паказвае, што ад самага пачатку, яшчэ калі была полацкая зямля, барацьба ішла на два канцы. З аднаго боку немцы, маецца на ўвазе тэўтоны, перш за ўсё, з другого боку манголы, і потым, пазней, калі ўжо мангольская арда спыніла існаванне, Масковія, Маскоўскае царства. Барацьба ішла ўвесь час на два канцы. Это гістарычны факт, гістарычны аспект, засведчаны гісторыяй, прафесійнымі гісторыкамі, усё это мы ведаем. І вот гісторыя таксама паказала свае прыярытэты, калі змянілася сітуацыя. Тады, калі немцы, калі Масковія асаблівай ролі не адыгрывала, а арда, яна зламала, кажуць, зубы над беларускімі замкамі ў беларускіх лясах, яна паводзіла сябе, заняты былі сваімі тады справамі, і асноўны вораг былі немцы. Вспомните Давыда Гарадзенскага, якая была. Давыд Гарадзенскі — это знакаміты, можа, хто не ведае, знакаміты беларускі рыцар. І ён увесь час ваяваў з немцамі, і яго дэвіз быў такі. Калі ён збіраў сваю дружыну і ішоў на немцаў, ён напісаў эпістолу, пісьмо: «Нас мала, літасці не чакайце». Вот такі быў яго дэвіз рыцарскі. Так вот, калі ўзмацнілася Масковія і пачала нападаць на беларускія ўсходнія землі, паявілася вялікая небяспека, і тады прыярытэт у небяспецы. перасунуўся на ўсход. З немцамі ўжо, як кажуць, не тая была сітуацыя. Немцы ўжо не аказвалі такой вялікай небяспекі, асабліва пасля Грунвальда. А это 15 стагоддзе, 410 год. А вот узнікла вялікая небяспека з усходу. У 1490 годзе афіцыйна Арда спыніла сваё існаванне. Хан Ахмед яшчэ папробаваў прымусіць Маскву плаціць дань, нічога не атрымалася, маскалі яго прагналі, і пасля гэтага ўсё, Арда пакінула у спакоі маскоўскую арду, будзем так казаць, маскоўскі улус, і яны пачалі экспансіўную палітыку, нападаць на беларускую землю, на Вялікае Княства. І гэта пачалося адразу, вот канец 15 стагоддзя, інтэнсіфікацыя пачалася з усходу. І тут жа з'явіліся немцы. Тут жа Габсбургі, тады Максіміліан I быў, тут жа пачалі дыпламатычныя перамовы з Іванам III, з Масковіяй, каб сумесна знішчыць Вялікае Княства. Это тады, ужо ў 15, пачатку 15 стагоддзя. Заўважце, што вот эта палітыка ад самого пачатку 12 стагоддзя: немцы з аднаго боку, манголы, а потым Масковія з другого боку, яна працягваецца па сённяшні дзень. Выключэннем было толькі 20 стагоддзя, калі былі дзве сусветныя вайны. Гэта ўсё застаецца. Дык вот, тады з'явілася такая ўжо дыпламатычная з'ява, што рыхтавалі, ну, немцы сур'ёзна з апорай на Масковію і, так сказать, свае тэрытарыяльныя там прэтэнзіі. Іх сама была задача. Это была самая вялікая дзяржава на ўсходзе Еўропы. І вось гэта прывяло да таго, што пагроза стала вельмі небяспечнай. І у 12 годзе, 1512, пачалася, ну, даволі такая сур'ёзная вайна з гэтай маскоўскім княствам. І на пачатку ішла барацьба за Смаленск. Двойчы атакавалі Смаленск, і двойчы Смаленск не здаўся. Двойчы Масковія там цярпела паражэнне. Трэці раз знайшоўся здраднік, які здрадзіў, адкрылі брамы, і Масковія захапіла Смаленск. І вот тады, калі захапілі Смаленск, і тады пачалася ўжо атака сур'ёзная на Вялікае Княства. Было сабранае вялікае войска, 80 тысяч, на чале з вядомымі маскоўскімі ваяводамі, і яны уступілі на нашу зямлю. Трэба было даваць адпор. І адпор быў дадзены. Это вот знакамітая Аршанская бітва, пра якую мы будзем гаварыць. Яна закончылася поўнай перамогай беларускага войска, ну, войска Вялікага Княства Літоўскага. Прытым перамога была, ну, разгромная перамога. Прытым Вялікае Княства, воіны паказалі вельмі арыгінальную тактыку, тэхніку барацьбы. І вось гэтая падзея, яна стала знакамітай ва ўсей Еўропе. Таму што утрая большае войска Масковіі пацярпела страшэннае паражэнне. З 80 тысяч 40 тысяч былі забіты. І на працягу 8 літоўскіх міль, там аж 60 кіламетраў, гналі рэшткі этого войска і секлі. Гэтая вялікая перамога, яна адазвалася звонам ва ўсей Еўропе. І трэба сказаць пра значэнне гэтай бітвы ў першую чаргу. Но першае, што была спынена, часова спынена экспансія Масквы. Яны атрымалі, што называецца, па зубах. Это не значыць, што гэта экспансія была спынена ўвогуле, але быў спынены імпэт. Гэта вельмі важная перамога ў маральным сэнсе. Таму што яна паказала ўзровень войска, ўзровень духа, ўзровень тактыкі. Увесь свет, уся Еўропа пра гэта даведалася. І Вялікае Княства атрымала, ну, вялікі маральны здабытак. Это вельмі важна было для далейшай вайны з Масковіяй. І другі момент, што расстроілася кампанія Габсбургаў і Масковіі. Там што Габсбургі былі гатовы, калі б, скажем, пад Воршай маскалі выйгралі б, то Габсбургі уступілі б у вайну, і нам было б вельмі цяжка. Калі Габсбургі ўбачылі, што сітуацыя такая, што Вялікае Княства дало моцна па зубах, всё, яны тут же отступились. Это не значит, что эта политика скончылася нямецкая. Праз 200 гадоў, не болей, праз 300 гадоў яны падзялілі Вялікае Княства разам з Расіяй, з Масковіяй, якая кіравалася нямецкай імператрыцай. Немцы мало таго, што яны ў сваёй палітыцы вялі дыпламатычна, яны яшчэ зрабілі сваю асобу імператрыцай. І вось гэта вырашыла пытанне, калі яны знішчылі Вялікае Княства Літоўскае. Это я трошки забег наперад, каб паказаць, што ў пачатку 16 стагоддзя гэтая бітва дала магчымасць нашаму Вялікаму Княству пратрываць яшчэ 250 гадоў у барацьбе, безумоўна, у барацьбе, але яна дала сілы, дала імпэт, дала падтрымку яшчэ ў свеце. Нагадаю, што 16 стагоддзе — гэта залаты век Вялікага Княства, это залаты век нашай культуры. Это і готыка, і рэнесанс, это і тэатр, это і літаратура, это і Скарына, это всё. Гэтага магло б не быць, калі б пад Воршай было паражэнне. Вот гэта вельмі важны аспект. Яшчэ трэба разумець вот што, што мы зараз жывём у 21 стагоддзі, мы цікавімся палітыкай, разумеем, якія суадносіны сілы, якая ёсць Польшча, якая Беларусь, якая Украіна. І гэтыя як бы уяўленні мы аўтаматычна, несвядома пераносім на гісторыю. А гісторыя была зусім не такая. У пачатку 15 стагоддзя, у пачатку 16 стагоддзя Польшча была маленькая краінка. Нічога не вырашала, як сіла ваенная, як сіла культурная. Усё вырашала Вялікае Княства Літоўскае. Это была наймагутнейшая дзяржава, наймагутнейшая культура, рэнесансовая. Тут друкаванне пачалося. Вот это важно. Ну і што датычыць Масковіі, это увогуле яшчэ была, ну, зусім дзікая варварская краіна. Пра яе ў Еўропе ўвогуле даведаліся толькі пасля таго, калі яна пад Оршай пацярпела паражэнне, і Жыгімонт Стары, сустракаючыся з імператарамі рознымі, расказваў, што Масковія — это варвары, это дзікары, яны на дрэвах сядзяць. Толькі тады пра іх даведаліся. Цэнтр праваславія, мітрапаліт, мітраполія, всё было Вялікім Княствам. Таму трэба разумець, што наша гісторыя, тая старажытная, адносіны тыя, яны не каардынуюцца сучаснымі адносінамі. Зараз мы, беларусы, зменшыліся, як шагрэневая скура, маючы велізарнейшую культуру пад сабой, велізарнейшую гісторыю. Вот. Гэта трэба таксама нам разумець, але ізноў жа паўтараю, што калі б не бітва пад Оршай, калі б не эта перамога, то, можа быць, нам гэтага залатога века было б меней. А можа, яго ўвогуле не было б. Можа, мы ўсе гэтыя стагоддзі толькі тым і займаліся, што абараняліся ад маскоўцаў. Мы абараняліся, але адначасна рабілі вялікую культуру, і якая ўплывала на ўсю Заходнюю Еўропу. Ну, вы добра ведаеце, што значыць статут Вялікага Княства Літоўскага. Такога збору законаў ні адна еўрапейская краіна не мела пасля рымскага права. Не карысталі з нашых законаў, з нашага статута Вялікага Княства, які меў тры рэдакцыі. І паўтараю, што не магло ўзнікнуць такі твор права на пустым месцы. Павінен быць базіс, павінен быць сацыяльныя, палітычныя адносіны, якія далі б магчымасць адлюстраваць гэта ў праве. Так вот, што у нас было. Акрамя таго, Вялікае Княства — это была шляхецкая рэспубліка. Выбіралі князя, Выбіралі маршалкаў, выбіралі суддзяў, было магдыбургскае права, былі вольныя гарады. І не было Варфаламееўскай ночы. У нас не рэзалі католікі пратэстантаў і праваслаўных. Хаця стычкі былі, так, Масковія там, як кажуць, правацыравала гэта, але такого не было. Вось што гэта была за краіна і што абаранялі у 1514 годзе нашы ваяры. І цяпер коратка пра саму бітву, як яна адбывалася. Значит, тут трэба ўлічыць вот што, што у гісторыі найбольш напісана і распрацавана польскімі гісторыкамі пра гэту бітву, ну, адпаведна, рускімі. Ну, што датычыць рускіх, то там няма чаго пісаць, проста міфалогію прыдумывалі. Вот. Но тым не менш. Чаму так здарылася? Таму што увесь час Беларусь была пад акупацыяй. Не мелі вольнай незалежнай дзяржавы. 3 гады, з 91 по 4 год, мы больш-менш, Рэспубліка Беларусь мела незалежнасць, і за гэтыя 3 гады десяткі кніг по гісторыі. Свая канцэпцыя появилась, всё так пайшло адразу. А каб это было 30 гадоў, а 30 гадоў рабства маем. Так вот, увесь гэты час не было магчымасці адлюстраваць праўду сваёй гісторыі. Яна была падпольная, так як і цяпер. Вот. І польская гісторыя, паколькі яны раней мелі незалежнасць, асабліва 20 30 гады, яны больш дэталёва всё это апісана, всё это ў іх ёсць. Але канцэптуальна, калі цяпер нашыя гісторыкі пачынаюць дакапвацца да праўды, як было ў рэчаіснасці, яно зусім выглядае не так. Таму што акрамя рэальнай гісторыі, якая ёсць, ёсць яшчэ палітыка. І палітыка хоча абапірацца на гісторыю. Але для таго, каб эфектыўна апірацца на гісторыю, трэба ствараць міфалогію, таму што гісторыя часам супярэчыць палітыцы. І таму міфалогія, якая стваралася з польскага боку, я ўжо не кажу з расійскага боку, я пра гэта яшчэ скажу, пра Карамзіна. Вот. Так вот, гэтая гісторыя паказвае, што так як міфалогія была, што рускія палкі там смаленскія былі, это всё глупства прыдуманы. Так і тут. Фактычна гэта была перамога баяроў Вялікага княства. Іх было 30 тысяч. Рэальна 4-5 тысяч былі то, што ў гісторыі польскай называецца палякі. Але гэта былі наёмныя войскі польскія. Ім плацілі грошы. Это не было тое рушэнне, калі шляхта ішла са сваёй зброяй, сваёй коньмі за сваю свабоду, за сваю бацькаўшчыну. Гэта былі за грошы. 2000 было швейцарцаў наёмного войска і 4-5 тысяч было наёмного войска польскага. Это трэба ўлічваць. Это наша перамога, потому что мы ўзялі наёмнікаў, каб яны пад нашай камандай рабілі тое, што мы хочам, мы вам плацім грошы. Гэты факт, ён так как бы ствараецца. Ну, былі палякі, конечно. Но сітуацыя гэта вельмі мае вялікае значэнне. Так вот, што адбылося? Войска рушыла да Воршы. Рускія ўжо там былі, яны назад перабраліся праз Днепр, выбралі вельмі хорошую пазіцыю, вот, і чакалі войск. Нашых войск было 30 тысяч. Што там было? Там былі рыцарскія, значит, ну, цяжкія рыцары. Вось. Там была лёгкая конніца. Там былі, што вельмі важна, пяхота, прытым больш 2000. З аркебузамі, з пішчалямі, это вельмі важна. І былі гарматы, была артылерыя, прытым цяжкая. Гарматы мы, беларусы, выраблялі самі, Нясвіжы там усюды, выраблялі самі, і былі майстровыя пушкары. Ну і кавалерыя. Так вот, калі падышлі да Дняпра, там ужо за Дняпром стаяла гэтая арда. Што было ў расейцаў? У расейцаў была толькі конніца. Это вот тыповая мангольская пабудова арды. Толькі конніца, трошкі там было артылерыі лёгкай і больш нічога. І паколькі арда была вялікая, яны, конечно, разумелі, што як толькі супроць іх выйдзе вот это літоўскае войска, яны проста яго здушаць і скінуць у Днепр. Вот такая ў іх была тактыка. Што робіць гетман Астрожскі? Яны прыйшлі да берага Дняпра вечарам і сходу, не адпачываючы, пераправілі 2000 коннікаў уплаў. Расейцы глядзяць, пераправляюцца ўплаў. Ага, значыць, яны ўжо тут займаюць пазіцыі. І спецыяльна фланировали там коннікі, каб маскалі бачылі, што тут адбываецца пераправа. А на самой справе ноччу за 5 кіламетраў далей, там Днепр такую луку агінае, зрабілі два пантонныя масты і праз пантонныя масты пераправілі ўсё войска і пераправілі артылерыю. І да 9 гадзін раніцы па другім беразе перайшлі сюды і выстраіліся перад Масквой. І маскалі ўжо ўбачылі ў 9 гадзін, што войска спроць, яны яшчэ не разумелі, што адкуль іх так, бо яны думалі, што гэта толькі гэтыя 2000 пераправіліся. І адзін з ваяводаў казаў другому, што трэба іх разбіць. А Чэляднін быў такі, і ён рашыў, што мы ўсіх іх, вот, трэба пачакаць, як усе, яны думалі, што, ну, тут, што тут гаварыць, мы же сильные. Вот. Ну і вот выстраілася это войска, пачалася бітва з 9 гадзін. Не, яна опісана падрабязна. Эта бітва увайшла ва ўсе падручнікі ваеннай гісторыі. І выкладалі ў універсітэтах. Это, ну, такая з'ява, якая, як кажуць, хрэстаматыйная. Таму я не буду расказваць пра дэталі, а сама сутнасць, што калі выстраіліся гэтыя войскі, першыя пачалі бойку нашыя. Вот. Ну, розныя былі цікавыя рэчы, напрыклад, з аднаго фланга там праходзілі коннікі на другі фланг, фланіруючы перад фронтам Чалядніна, яны не разумелі, што адбываецца, а яны збоку змялі. Адным словом, тактыку паказалі вельмі хорошую. І вот самы кульмінацыйны пункт, я не буду тут апісваць розныя там дэталі, але самы кульмінацыйны пункт быў тады, калі асноўны полк, якім камандаваў гетман Канстанцін Астрожскі, рушыў наперад. Прытым гетман, перш чым выйсці, выступіў з прамовай перад ваярамі. Прамова па-беларуску была, дарэчы, калі тут які-небудзь маскалі будуць нешта казаць. Вот. Астрожскі быў вялікім патрыётам Вялікага Княства. Вялікім патрыётам, я пра яго яшчэ раскажу. Так ён, прытым, ён быў вельмі актыўны чалавек, пасіянарны і харызматычны. За ім ішлі на смерць, за ім ішлі, ён вёў. І вот он выступіў з прамовай, і пасля яго прамовы рушылі. І што адбываецца? Яны рушылі на маскалёў, завязалася бойка, і ў гэты час раптам уся гэтая конніца літоўская всё пачала уцякаць, адступаць. Тыя не разабраліся, они інстынктыўна кінуліся услед. І Чаляднін убачыў, што ну всё, яны, значыць, струсілі і всю сваю, увесь гэты полк яго асноўны, які стаяў, кінулі удагонку. Таму што Днепр быў за 200 метраў. Гэтым палком, гэтай ардой 80 тысяч, яны б змялі ўсё і скінулі б у Днепр, і канцы было б. Але гетман Астрожскі зрабіў гэта спецыяльна. Прытым гэта ведалі толькі некалькі чалавек. Ён ведаў яшчэ, это вельмі быў вялікі секрет. У лясочку непадалёк яны паставілі гарматы, так? І паставілі пяхоту, якія стралялі з гэтых пішчаляў, з аркебузаў. Гэта новая не только артиллерия, а вот ужыванне пяхоты это было новое. Потому что, уяўляеце, войскі эти уцякалі, маскалі за імі бягуць, і перад гэтым лясочкам, дзе была артылерыя і пяхота, яны развеяна расступіліся і пайшлі на флангі. І як толькі яны расступіліся, бабахнулі гарматы. Просто па натоўпу. І тут же пяхота пачала страляць з пішчаляў. Ну, яны там на некалькі десяткаў метраў там стралялі, убойная сіла іх была, але яны маглі забіць коня. Калі страляеш з пішчалі, это даволі кусок свінца быў. І вот гэтыя навучаныя войскі, 2000 было, яны адкрылі такі агонь з гарматаў і з пішчаляў, што ўся гэта арда, яна змяшалася. Яна змяшалася. І ў гэты час, калі іх змяшаліся, вельмі синхронна ішло. Як толькі яны это вот змяшаліся, бо яны змяшаліся, але ж это войска не маглі потым выстроіць свае рады і гэтак далей. Тут жа з флангаў ударылі па іх. І калі з флангаў ударыла кавалерія, Яны безладна пабеглі ўцякаць. Шаляднін яшчэ нешта крычаў, каб там спыніцеся, ну, яго ніхто не слухаў. І вот уявіце, уся эта орда кінулася ўцякаць. І тут усе палкі, якія былі ўсе, яны былі падключаныя і гналі. Ну, гісторыя паказвае рознае. Быццам бы 8 літоўскіх міль, а там і 60 кіламетраў гналі. Во всякім разе гналі да вечара і ссеклі. На полі Аршанскім падлічылі 40 тысяч трупаў. Палова орды была знішчана. Остальных добивали, хто разбегся по лясам, сяляне добивали вилами. А вот так закон, так, усе трапілі, усе тыя Чаляднін, усе тыя воеводы, усе военачальники, обоз, усе трапілі ў палон, 5 тысяч было. Страты з нашага боку, з беларускага, 5 тысяч рыцараў. 400, нет, прабачце, я неправильно сказал, 500 рыцараў. Некаторыя кажуць 400 рыцараў, некаторыя 500. Ну, звычайных там кавалерыстаў, там пяхоты там не прыводзіцца. Таксама былі страты, але самае істотнае — это цяжкі рыцар. У гэтым войску 14-15 стагоддзя, 16 рыцар — это можна параўнаць, як сёння цяжкі танк. Адзін рыцар — это вельмі вялікая збройная сіла. І таму мы страцілі вот 400, там 500 рыцараў, ну і 40 тысяч было пабіта ўсё гэта войска. Ушчэнт. Вось гэтая перамога, яна, ну, здзівіла всю Еўропу, потому что тут жа была, і гэта перамога дала вельмі вялікі, ну, імпульс адчування такой самадастатковасці і для ваяроў, і для людзей ва ўсім жа княстве это ведалі все, што мы можам, мы моцныя, все, што Маскву трэба душыць. Так вот я кажу, што вялікая перамога, што яна сама па сабе была перамога, а яшчэ вельмі важна маральны аспект. Вот гэта вельмі важна. І далей некалькі такіх цікавых момантаў. У палон трапіў вот эти Чаляднін, там усе это іхныя военачальники, і рускі цар загадаў іх лічыць мёртвымі. Раз они трапілі ў палон, все, мы іх і нікога не выкупілі. Ні аднаго чалавека. Яны все памерлі ў палоне, у тым ліку Чаляднін, у 52 годзе. Там 30 гадоў в этом палоне. Ну, раз у палон, все. Для іх людзі, вот это я не выпадкова кажу, потому что сёння тое самае. Сёння тое самае, это тая самая псіхалогія, это тая мангольская псіхалогія. Калі Чынгісхан рэфармаваў сваё войска там на десяткі, сотні, все, то так. У десятцы, калі нехто здраджваў, забівалі всю десятку. Это элементарно было. Вот такая была псіхалогія. І тут, як было на самай справе, скажем, з нашымі палоннымі. Гетман Канстанцін Астрожскі. Гетман Канстанцін Астрожскі, ён прадстаўнік старажытнага тураўскага роду. Яны паходзяць з Турава. Яго продкі аселі ў Астрогу, это Валынь. Ён, Канстанцін Астрожскі, быў жанат, не ён, яго бацька Іван быў жанаты на Васілісе з двара Смаляны пад Оршай. Ну, ведаеце, Смаляны пад Оршай. Вот, это была шляхцянка Васіліса, і таму па свайму паходжанню, па сваёй крыві, гетман Астрожскі, ён ужо быў на палову ліцвін, на палову беларус. У 26 гадоў ён трапіў у Вільню, у двор вялікага князя Казіміра і карыстаўся вялікай павагай, таму што ён быў талковы, ён выконваў даручэнні, і ўрэшце рэшт князь яго заўважыў, і пайшлі на яго, кажуць, чыны, асабліва пасля перамогі над татарамі пры Ачакаве. Ён атрымаў вялікую пасаду і у 37 гадоў, а гэта 97 год, ён быў прызначаны гетманам Вялікага княства. Это во всю гісторыю, каб такі малады гетман у 37, это толькі быў Астрожскі. І вот он быў прызначаны у, паўтараю, 97 годзе. У 500 годзе гэты гетман Канстанцін Астрожскі выпадкова быў вымушаны, это была такая рэчка Ведрыч, там, дзе там бліжэй да Пскоўшчыны, Сутыкнуцца з расійскім войскам у 40 тысяч ваяров. А іх было 4 тысячи. Можна было, конечно, выйграць і так. Звычайна, беларусы выйгравалі малымі сіламі, але расейцы іх пасеклі. І у палон узялі Астрожскага і шмат ваяроў. Астрожскі трапіў у палон. І да 506 года быў у маскоўскім палоне, сядзеў там недзе, не знаю, у склепе ці дзе. Потым з ім пачалі перамовы папы расійскія, там з Вологды, там і іншыя, і намовілі яго, бо ён быў вельмі праваслаўны, каб ён прыняў прысягу перад рускім царом і пачаў яму служыць. І от Канстанцін Астрожскі, будучы ў палоне, пагадзіўся з гэтымі папамі, прынёс прысягу рускаму цару, рускі цар даў яму баярства, даў яму магчымасць кантраляваць там войска, і на наступны год ён уцёк у Літву. Канстанцін Астрожскі. І калі ён уцёк у Літву, тады быў Жгімонт Стары, вялікі князь, які і надаваў яму гэта гетманскае. Жгімонт прыняў яго і вярнуў яму гетманства. Вы разумееце, якая розніца паміж Масквой? Гэтым наплевать на сваіх ваяводаў, іх няма, яны мёртвыя. А гэта быў у палоне, вярнуўся, атрымаў гетманства і потым яшчэ выйграў бітву пад Воршай. Я гэты факт прывёў для асацыяцыі з сітуацыяй сённяшнім днём. Што такое трапіць у палон? Ты трапіў у палон, ты не свабодны. Табой распараджаюцца твае ворагі. Ты не можаш сам вырашаць нешта. Не можаш, у цябе звязана воля. Таму што калі ты нешта не так будзеш, то што, ну, цябе заб'юць там ці што. Ты палонны. Яму прапанавалі, каб выратаваць жыццё. Ну, прысягнуў цару. Это не выбор вольнага чалавека, это выбор палоннага, каб выратавацца. Это выбор паднявольнага. І ён правільна зрабіў. Потым уцёк у Вялікае Княства, обмануўшы тых маскалей. Потому что это варвары, это бандиты, яны его трымалі. Ён не мог вольна выбіраць. Ён вымушаны быў это зрабіць і зрабіў правільна. І вот быў такі гісторык Карамзін. Гэты Карамзін, ён напісаў міфалогію рускай гісторыі. Ён спецыяльна ставіў задачу зрабіць гісторыю государства российского так, каб яна спрыяла расійскім інтарэсам. І таму то, што напісаў Карамзін, можна не чытаць, это все фікцыя. Вот. Так вот, гэты Карамзін быў вельмі абураны. Ён у сваёй гісторыі пісаў, што Астрожскі, ён быў вельмі яры вораг Масковіі, ён вельмі вялікі быў патрыёт Літвы, но вельмі подлы чалавек, ён парушыў вот закон, да, клятву, дадзеную там сказаць цару, і так далей. Вот іхняе было разуменне тых варвараў. Так вот, сядзяць наши людзі за што? Што выйшаў на дэманстрацыю з бел-чырвона-белым значком, што падабайку ў інтэрнэце паставіў. Ім 6 год, вы экстрэмісты, вы тэрарысты. А на самой справе не палонныя. Іх засудзілі, за што іх засудзілі? Яны нічога не зрабілі. Іх проста схапілі, яны сядзяць. І вот ім кажуць: «Падпішыце пакаянную, папрасіце». І у некаторых узнікае гонар, як это так, ну, да ўсё гэта глупства. Вучыцеся ў Астрожскага. Вот што трэба рабіць. Хоча эта банда атрымаць пакаянную, пішыце пакаянную. Яны ж вас звязалі, яны ж вас пасадзілі ў цямніцу. У вас няма волі свабоднай. Это іхная воля. Вот і пішыце ім то, што яны хочуць па іхняй волі. Выходзьце на свабоду і выйграеце бітву пад Воршай. Вот Астрожскі паказаў, што трэба рабіць сёння з гэтымі варварамі, якія 50 тысяч нашых беларусаў трымаюць у турме. Это элементарныя рэчы. Так вот, Астрожскі быў такі чалавек. Ён быў вельмі вялікім патрыётам Вялікага Княства, вельмі вялікім, і быў патрыётам праваслаўя. Дарэчы, церкву будаваў. Вот. І ён памёр, будучы вялікім гетманам, памёр у 70 гадоў, ось, і пакінуў па сабе вось такую немінучую славу. якую ён прынёс нашай Беларусі, нашай гісторыі, і прыклад служэння для сваёй дзяржавы. Вось такі быў гетман Астрожскі, і такая была перамога пад Воршай. Ну і вынікі, пра якія я вам расказваў. Яшчэ ў канцы я хачу сказаць вот што. Што гэтая бітва, вялікі князь Жыгімонт і кароль, яны таксама з войскам падышлі і астанавіліся ў Барысаве. Там где-то по 3000 войска асталося, ён не паехаў пад Воршу, а ён быў у Барысаве. Акрамя таго, вакол яго там яшчэ ехалі некаторыя еўрапейскія падарожнікі, назіральнікі, скажем, ну, даволі такі вядомы Сігізмунд Гальберштейн, ён пакінуў свае заметки об государстве этом, вот, Московии по дороге, вельмі цікавыя. Дык вот, Гальберштейн быў сведкам гэтай бітвы. Вот. Акрамя таго, яшчэ быў такі мастак Ганс Крейн. Ён быў прыдворным мастаком у Ягелончыка, які быў каралём Венгрыі. І ён прыехаў таксама. І ён быў якраз у гэтай бітве, калі можна карціну, вот што цікава, што гэты мастак, ён адлюстраваў там сам сябе. Ён там сядзіць і, ну, робіць кадрыроўку. Мастакі, калі, скажем, хочуць рабіць, ну, маштабныя нейкія азнакі там, то яны пальцамі так мераюць, сколько, як на карціне. Вот ён меряе там вот унізе, ён відаць, гэты чалавек, і, ну, мастацтвазнаўцы ўсе лічаць, што гэта ён намаляваў сам сябе, гэта Крэйн. Потым, што характэрна, гэта карціна была напісана відавочцам, які сам там быў. Яна своеасаблівая. Гэта не матэйкаўская бітва пад Грунвальдам. Бо там у Матэйкі гэта, ну, взяты панарама, карціна, сюжэт, это свалка, дзе ўсе змагаюцца. І гэта зусім другая карціна. На гэтай карціне адлюстраваныя усе перыяды бітвы. Это як комікс усё роўна. Вот з правага боку это пачатак, вот дзе пераправа, потым, што адбылося у сярэдзіне дня, потым, што адбылося пазней, потым уцёкі вот унізе, вот это вот свалка ўсё, потым это уцёкі маскалёў. Вот. Гэта па частачках, прытым чытаецца на зверху уніз. Вот. Гэта такая карціна, якая ну, тады ж не было, я, короче, відэо, нічога, яны і кіно не было, яны адлюстравалі на адным палатне усю гісторыю бітвы. Удараем, што гэта не карціна самой бітвы, а гэта працэс. І ён па частачках паказвае, як дзе што было, за якім часам. І мастак нават сябе намаляваў там. Вот эта картина, и она находится ў музеі народовым, калі хто не ведае, можна яе паглядзець. Для нас яна важная, бо тут ілюстравана вельмі важная частка нашай гісторыі. Ну і вот, цяперашні час паказвае, што знакавая падзея для нас ужо не Грунвальд, хаця Грунвальд астаецца, а знакавая падзея — бітва пад Оршай. Таму што зараз ідзе вайна вот з гэтымі варварамі. Вайна ідзе на Украіне, акупавана Беларусь. Все будет залежаць ад таго, хто выйграе гэтую вайну. Нам трэба выйграць эту вайну, дапамагаць Украіне. І таму гэта для нас вельмі важна зараз. І то, што мы сёння адзначаем, пра гэта гаворым, таму што мы гэта усведамляем, што это важна, каб гэта памяць, якая асвятляла нам шлях. Гэта вот тая памяць, якая маральна нас падымае і гаворыць, што мы не мусім згінуць, мы не мусім гэтаму паддацца, мы павінны гэтаму змагацца. Вот, так, як змагаліся наши ваяры. Я потым паўтараю, акрамя там 5-6 тысяч наёмнікаў, гэта было ўсё паспалітае рушэнне шляхецкае, скажем, Юрый Радзівіл, ён кіраваў конніцай. Кожны ж магнат, калі ён меў. Землі, ўсё, ён па закону павінен выставіць пэўную частку воіна, ўсё. Вось так змагаліся нашы продкі. І паслухайце, чаму я пра гэта кажу і чаму гэта для нас важна. Як шляхта выхоўвала і паны, бо паны — гэта не проста паны, паны — гэта была катэгорыя шляхты. Скажем, у Астрожскага вялікі князь прысвоіў тытул пана віленскага. Это высшая эліта шляхты. Это трэба разумець. Так вот, паны выхоўвалі сваіх дзяцей так, і шляхта так выхоўвала. Падрастала дзіця да 13 гадкоў, калі ўжо пачынае думаць. Ён яго вёз у геральдычную залу і казаў: «Во гэта твой продак Сігізмунд. Ён загінуў пад Грунвальдам. Ён кіраваў харугвай. А во гэта твой продак. Ён Мацей, ён быў пад чашай Вялікага Княства Літоўскага. А гэта твой продак, ён быў суддзёй у Волкавыску. А гэты быў там, гэты загінуў там, а гэты там, а гэты там». І ён праводзіў этого хлопчыка і паказваў яму ўсіх продкаў, чаго хто варт. І нічога не казаў. І хлопчык ішоў і разумеў, што за імі стаіць гонар продкаў. Ён не можа быць горшым. Ён не можа быць горшым тых, якія загінулі пад Грунвальдам. На ім гонар роду. Вот так выхоўвалася. Так вот, мы павінны ведаць бітву пад Оршай, мы павінны ведаць нашу гісторыю. Гэта гонар нашага існавання, это гонар нашага роду. Мы павінны змагацца і разумець, што за намі продкі, якія забяспечылі нам існаванне. Мы існуем, можа быць, таму што яны гінулі. Вот гэта нам важна знаць. І для чаго нам трэба ведаць гэтыя знакавыя святы, адзначаць, пісаць і не стамляцца. І Беларусь жыла і будзе жыць. Жыве Беларусь! Жыве! Дзякую, Зянон Станіслававіч, за цікавы, карысны расповед. А зараз прапануем вашай увазе дэкламацыі патрыятычных вершаў беларускіх паэтаў. Першага на выступ запрашаю Алега Лазоўскага. Алег, калі ласка. Першы верш, Уладзімір Жылка, «Меч». Яго ў зямлі знайшоў маёй разлогай, ручы прадзедаў вузкі загон. Вясёлым звонам аказаўся ён, калі чапіў канцом майго нарога. Абдзёр пабожна іржу часу благога, і заблішчэў старых стагоддзяў сон. І надпіс на клінку, нібы закон, да рэшты бою зірнуў загадам строга. І вось няма нясмеласці, разваг, для сэрца вернага чужынцам страх. Радзімы схоў, вартуйце, маткі, сёстры, я з грамадой іду па шчасце нам, мой меч зіхціць непераможны, востры. Змагуся сам, дык сотням перадам. І другі — гэта песня 16 стагоддзя, «Бітва пад Оршай». У нядзельку параненьку зайшло сонейка хмарненька. Зайшло сонейка над борам, понад селецкім таборам, а ў таборы трубы граюць, да ваярскай зазываюць. Сталі раду адбываць і адкуль воршу здабываць. А ці з поля, а ці з лесу, а ці з рэчкі невялічкі? Ані з поля, ані з лесу. Толькі з рэчкі невялічкі. Сталі хлопцы пяцігорцы каля рэчкі на прыгорцы. Гучацца разам з самапалаў, сямі пятых ад запалаў, б'юць пад соткаю з гарматаў, б'юць з гарматаў ды зацята. Масква стала на ракаце, места Воршу пакідаці. Слава Воршы, ўжо не згорша! Слаўся, слаўся, князь Астрожскі! Слава Воршы ўжо не згорша! Слаўся, слаўся, князь Астрожскі! Запрашаю да чытання Галіну Пазняк. Край, мой беларускі край. Дай мне прыгарнуцца, дай да твайго ляснога, вераснога бору. Дай жа прыгарнуцца, дай. Край мой, беларускі край, дай ты мне напіцца, дай той вады гаючай, з той крыніцы вечнай, дзе ад ран балючых ты арлоў вылечваў. Дай жа ты напіцца, дай. Край мой, беларускі край, дай ты мне паслухаць, дай, як на лад пявучы старажытнай мовы тут гамоняць пушчы, там шумяць дубровы. Дай жа мне паслухаць, дай. Край мой беларускі, край, дай ты мне прайсціся, дай, па тваіх прасторах, па шляхах бясконцых, уначы пры зорах, а раніцой пры сонцы, дай жа мне прайсціся, дай. Край мой, беларускі край, дай мне наглядзецца, дай, на твае напожні, на лугі ды рэкі, каб у час апошні взять з сабой навекі. Дай жа наглядзецца, дай. Запрашаю Юлію Шаўчук. Уладзімір Караткевіч, Паўлюк Багрым. На гасцінцах бярозы зусім пачарнелі ад ветру. Дзіч і глуш безнадзейная, бураломная хвоя ў кражы. На лясным раздарожжы капліца прыткнулася ў нетрах, і Хрыстос 7 стагоддзяў вісіць на пахілым крыжы. Праз акенца сляпое шэры дожджык глядзіцца ў хату, у якой дагарае бы ў небе асеннім зара непатрэбная старасць адстаўнога паўстанца салдата, невядомага генія, беларускага песняра. Дагарае жыццё, хто на ўлонні старому прытуліцца, ні дзяцей, ні нашчадкаў. Даўно праляцела вясна, прагрымела паўстаннем, прайшла праз зялёную вуліцу, згасла ў цяжкай салдатчыне. Мусіць, у рабстве сканаць. Мог бы славай грымець сярод годных паэтаў Еўропы, гвалтам спутала ногі, трымалі ўвесь час за руку. Што пакіне ён? Вершык у памяці хлопаў, канделябру ў касцёле ды кроў на гаручым пяску. Па Украіне так цяжка, асіны ад ганьбы палаюць, і над ёй фанабэрыста п'яны разбэшчаны гун. Як пры князе Усяславе, дзень вялікі, а луста малая. Як пры князе Ягайле, на кожную спіну бізун. Абжыраюць удоў, п'юць з гарэлкай сірочыя слёзы, тлустым задам расселіся на паднявольнай зямлі. На шлагбаумы мёртвыя пассякалі жывыя бярозы, на шпіцрутыны гнуткія запаветныя вербы здалі. Беларусь моя, сонца, дарагая і родная маці, на якіх раздарожжах згубіла ты шчасце сваё? Ці ўдасца хоць дзетак шчаслівага дня дачакаці пасля мужнасці гэткай, пасля столькіх крывавых баёў? Цень паўстання народнага, дзень светлай волі крашана. Я таксама пакутваў за гэту зямную юдолю. О, чаму ты, кажан, не крануў мяне ў годы дзяцінства, каб не вырасла сэрца, каб вочы не бачылі болю? Мы чакалі свабоды і касілі нас кулямі роты, у ланцугі нас кавалі, каб пад палкай наш быў карачун. Узялі мае вершы, узялі маіх дзетак гаротных, вершы, бедныя вершы пад чырванню сургучу. Край сагнуўся ў спіне, край баіцца размовы пра волю, край згубіў сваю мову і матчынай песні напеў. Нельга верыць у Бога, калі ён такое дазволіў. Цяжка верыць у люд свой, калі ён такое сцярпеў. І няўжо не васкрэсне забытая родная мова? Не на тое, каб енчыць, а каб крыкнуць да ўсіх на зямлі: «Устаньце, хлопы, да зброі! Ліце кроў для вялікай любові, каб на гэтай крыві небывалыя кветкі ўзраслі». Не чуем адказу. Всё больш нахіляюцца хаты. Все маўчаць ад пялёнак. Мужыкі, дзецюкі і дзяды. Пройдзе некалькі месяцаў, прах самотны старога салдата хлапатліва знясуць на глухія старыя клады. Ой, як хочацца волі, жаданая воля, ты чуеш? Асвяці мне усмешкай апошнія дні ў жыцці. Ты маўчыш. Ты не чуеш? Можа, у дзень, калі ты запануеш, верас будзе стагоддзі з разбітага сэрца расці. Беларусь, прачынайся. Я цябе абуджаю. Ты павінна прачнуцца, не праспі сваё шчасце ўначы. Я гукаю цябе, дарагая, святая. Адкажы ж, моя родная, не маўчы. Паміраю і веру. Калісьці над светлымі водамі, над свабоднай зямлёю і над белой Руссю маёй шчасце сонцам заззяе, і слова нашчадка свабоднага мае раны загоіць гаючай жывою вадой. Дзякуй вялікі Алегу, спадарыні Галіне, спадарыні Юлія. Яшчэ апладысменты. Спадарства, мы сёння пачулі пра неверагоднае ваеннае мастацтва ваяроў Вялікага Княства Літоўскага, вялікага стратэга Астрожскага. А можа быць, калі б у Астрожскага было б хаця б десятак вось такіх прыладаў, которые у нас на стале, то, можа бы, ад маскалёў нічога б і не засталося. Але не тыя былі часы. А зараз у нас ёсць магчымасць даведацца інфармацыю пра ўжыванне і вытворчасць, папулярную інфармацыю пра дроны FPV. Нам пра гэта распавядзе спадар Ігор Бондаренко. Прашу. Мы, артиллеристы батальона «Литвин», выражаем благодарность белорусам, которые собрали и прислали нам FPV-дрон. Жыве Беларусь, слава Украине! Добры дзень, шаноўнае спадарства. Таксама віншую вас са святам сённяшнім, беларускай вайсковай славы. І тут мы вырашылі, што будзе вельмі уместным распавесці сёння пра дроны. Дроны зараз — это такое же новое від зброї, як пры Оршы было ўжыванне пехоты з мушкетамі, так зараз можна параўнаць і ўжыванне дронаў, ну, якія з'явіліся такім ноу-хау, якое вельмі ўплывае на ход, ну, увогуле на ўсю вайсковую справу. Вот. Ну, я кажу, тут у нас арганізаваўся такі гурток, які мы ўсе тут, амаль усе маем сяброў сярод беларускіх добраахвотнікаў ва Украіне. І мы вось так сваімі сіламі тут трохі намагаемся рабіць эти дроны, дасылаць ім, дапамагаць, ну, каб неяк дапамагаць нашым сябрам. Здесь вы на відэа бачыце, ну, это такі уже вельмі высокі ўзровень пілотажа FPV-дронаў, якія вот люди, ну, вось такія магчымасці. У іх, што яны могуць рабіць, это, ну, вельмі відовішчна. І тут мы бачым, вось ёсць пульт кіравання, ёсць вот тут, в этом путе тое, што бачыць менавіта пілот. Вось FPV, ну, что такое FPV, перш за все? FPV — это аббревиатура First Person View, вид ад першай асобы. То есть пілот дрона, ён праз камеру бачыць то, нібыта ён знаходзіцца ўнутры дрона. І это дазваляе ему кіраваць і рэагаваць ну, на всю ситуацию. Вот шмат хто ведае і выкарыстоўвае дронікі Mavic. Вот это трэба разумець, што это вельмі две розныя групы дронаў. Мавікі — это яны предназначены для менавіта съемки ну, панорамных там, ну, просто съемки. Его асаблівасць той, что его электроника дазваляе ему висеть у одной кропцы, і ён не патрабуе ніякага кіравання. Ну, то есть патрабуе мінімального кіравання, то есть пилоту дастаткова поднять его, вывести на кропку, и он уже, ну, ён рухаецца амаль сам. Он вельмі павольны. Ну, але вот такая его магчымасць, што ну, ён можа висеть і здымаць і транслировать на уже пульт картину с камеры. Іншая справа — это FPV дроны, яны увогуле не могуць висеть на месцы, яны пастаянна рухаюцца, і у них полностью ручное кіраванне. То есть, калі вы отпустите пульт, ён просто рухне. Ну, але такая простая электроника дазваляе тое, што яны вельмі танныя ў вырабніцтве, вытворчасці, іх выраб вельмі танны. І іх можна рабіць шмат і выкарыстоўваць у розных накірунках. Вось. Ну і, як я ўжо казаў, вось, у нас тут склаўся такі гурток, які, то есть мы вот сябрамі тут збіраем эти дроны і адпраўляем сваім сябрам в Украіну. Вось, і вот, в это все патрабуе грошай. Вось, ну, пакуль мы некалькі штук за ўласныя грошы уже зрабілі, адправілі у розныя падроздзелы, ну, менавіта самім байцам, каго ведаем. Вось, так што хто хоча падтрымаць, далучайцеся, і можам і, да, і вот зараз можна будзе падысці, разглядзець, мы все патлумачым, пакажам, як это все працуе, як это все выглядае. Ну, на этом все. Дзякую. Дзякую. Пытанні? Не, а калі ёсць якія пытанні, калі ёсць якія пытанні, калі ласка, задавайце. Ну, А як далучацца фінансава канкрэтна? Ну вот есть QR-код, вы можете сосканировать его. Там это сбор на жутко.пл, это польский такой ресурс для донату. Вось там еще на столе есть скрыня с таким же QR-кодом, калі хто у каго есть гатоўка, то калі ласка. Не саромейтесь. Там асаблівасці, ну, як усе эти платформы, яны там вельмі сочаць за мэтанакіраваным выдаткаваннем грошаў, там со всей справаздачай все это робіцца. Так что, ну, что еще сказать? Ну, далучайцесь да дронаў. Дапамагайце ваярам да перамогі. Шаноўныя сябры, горача запрашаем вас далучацца да зборкі на дроны. Гэтыя дроны будуць сабраныя, адпраўлены ў полк Кастуся Каліноўскага. Яны там тэстуюцца, дроны працуюць, падымаюць все, што трэба, і скідаюць каму трэба на тыя часткі цела. Значыцца, ось там скрыня, дзе ёсць магчымасць заданаціць наяўнымі ці скарыстацца QR-кодам. Зараз на жрудке адкрыты збор на вырабніцтва 10 дронаў. Гэта па суме атрымліваецца 14 тысяч злотых, таму што адзін дрон, яго сабекошт 1400 злотых. Это не такая вялікая сума, калі б ён купляўся ў нейкай мануфактуры гатовым. Таму, калі ласка, падтрымлівайце. Вайна не спыняецца, у вайны не бывае пауз. Мы павінны кожны дзень памятаць пра тое, што ідзе вайна і што мы павінны рабіць свой унёсак у гэта і дапамагаць. І, дарэчы, наконт унёска і дапамогі палку Каліноўскага. Сёння сярод нас ёсць прадстаўнікі беларускай дыаспары ў Бельгіі. Яны зараз знаходзяцца ў Варшаве літаральна гэты уікенд, бо прыехалі з мэтай перадаць палку Каліноўскага машыну, пазадарожнік ці нейкая іншая мадэль, спадар Зміцер раскажа, з пэўнымі падарункамі для нашых хлопцаў і дзяўчат. Я хацела бы запрасіць спадара Зміцера Піменова распавесці пра дзейнасць і пра падтрымку беларусам Бельгіі каліноўцаў. Слава Ісусу Христу! Слава навеки. Дорогие браты, дорогие сестры, я вельмі рады вітаць вас у гэтым беларускім доме, павіншаваць вас з Новым годам, які пачаўся ў верасні, з нараджэннем Дзевы Марыі, які адзначаюць у гэты дзень, і, зразумела, віншую ўсіх з Днём вайсковай славы і гадавінай перамогі пад Воршай. Разумеется, я хочу сказать, что в моем жыцці мне пришлось шмат слухаць слоў про любоў да радзімы. Словы про любоў — это добра, але яны больш напамінаюць як гук барабана: стукнуў і забыў. І таму я думаю, што тут нікога не трэба заклікаць, все это разумеюць. Я ў асноўным гэта звяртаюсь да беларусаў, якія называюць себя па-за палітыкі. Калі вы любіце Беларусь, калі вы хочаце быць вольнымі, сёння трэба дапамагаць палку Каліноўскага. Бо без нашай арміі, без нашых ваяроў мы не здольныя не вызваліць Беларусь і надалей утрымаць Беларусь незалежнай. Ад 14 года я спрабую дапамагаць праз капелана ЗСУ. Але когда пачалася новый этап войны, агрессивной, открытой оккупации москаля на Украину, я выбачыўся перед капеланамі і сказаў: «Дорогие ойчы, я зварочваю сваю дапамогу вам, я буду дапамагаць палку Каліноўскага». І першы раз мы уже приехали тут, были ў сакавіку месяцы, 25 сакавіка, вось тут, на гэтым месцы, мы вооружали першыя аблаштункі, абуткі, плитоноски, ну, ўсё тое, што мне сказали, што трэба. Зразумела, ўсё, што трэба, мы не змаглі купіць, бо тады ж не ўсе пранікліся людзі гэтым, каб здаваць грошы. Але тое, што мы змаглі набыць у кароткі час, то мы набылі, прывезлі. І на працягу гэтых 2 гадоў, больше 2 гадоў, я перыядычна прыязджаю сюды на беларускі дом і прывожу тое, што мяне просяць. То есть сёння, учора мы приехали и привезли буса. Мы привозим традиционно простых бусов Volkswagen T4. Зборы бываюць хуткія, бываюць маруднымі, але што я хочу зараз адзначыць, што гэтый бус быў куплены настолько, я не ведаю, это оригинально просто было, нечакана, для мяне гэта было просто шоком. Сидит дзяўчына прыгожая тут, Даша. Поднимись, пожалуйста, Дашенька. І ну, я разумею, яна дужа сціплая дзяўчына, а ёй зараз, магчыма, нязручна быць у цэнтры ўвагі. Але ўявіце сабе, яна практычна мяне не ведала, проста ведала, што ёсць такі дзядзька ў Бельгіі, які збірае для каліноўцаў. І падчас пікета ў Антверпене, дзе збіраюцца украінцы, яна падышла з татам, з мамай, так сціпла, гаворыць: «А вы ведаеце, што вот каліноўцам трэба буса?» Я гавару: «Ну так, конечно, трэба, мы збіраем, ну, сейчас мы вот хочам сабраць на дроны, на генератор попросили. А вы ведаеце, а я б хацела бус вам, ну, ім падараваць». Ну, разумееце. Ну вот я збірала грошы на вакацыі, грошы як бы засталіся. Я хачу купіць бус. Ці можна? Ці можаце вы дапамагчы і перагнаць яго полку Каліноўскага? Ну, я разумею, што вельмі шмат у людзей такіх было памкненняў добрых, але обычно людзі сказалі, ну і як бы забылось. Можа, дзень, два, тры ўжо праходзіць. Звоніць: «Так і так, прыязджай глядзець, усё, куплены бус, трэба яго гнаць». Дашенька, можаш сесці? Не буду. Вось, і разумееце, гэта вельмі кранальна. Ведаеце, магчыма, з гадамі я стаў даволі такім сентыментальным, я стаў плакаць. Вот наворачивали слёзы ад такога памкнення маладой дзяўчыны, которая далёкая ад палітыкі, 10 гадоў жыве ў Бельгіі, яе ўжо нічога як бы не кранае. Але проста прачытала некалькі радкоў пра каліноўцаў, трэба транспарт. І яна адгукнулась. І я хачу сказаць, што Беларусь наша будзе яшчэ вольная, незалежная, калі ў нас ёсць такая моладзь. Я рады, што моладзь, якая зараз ваюе на фронце, гэта таксама моладзь. І мы часам па-старэчы людзям любім бубніць. Какая пошла молодежь дрянная, вот такая разбалованная, такая нехорошая. А яны зараз сталі мурам і бароняць нашу незалежнасць. І гэта надае сілы, і ты разумееш, што Беларусь будзе жыць. Беларусь будзе вольная, Беларусь будзе незалежная. І, карыстаючись гэтым выпадкам, я хачу прачытаць кароценькі верш, які я чытаў у 95 годзе на плошчы Свабоды ў Віцебску. І за што быў на першы раз арыштаваны. І такі верш. Я яго памятаю, але лепш падглядзець, бо трошкі хвалююсь і цяжкавата чытаць. Як гаварыць ма з рознаю поршаю, з той, што сябе называе вялікая. Мы даказалі ў бітве пад Воршаю не толькі мечам, не толькі пікаю. Мы даказалі воляй крывіцкаю, Канстанціна Астрожскага геніем і выжлам продажным дух наш не выцкаваць. Мы будзем жывыя і стаўшы ценямі. Слава Айчыне! Слава Беларусі! Ну, і ў дапаўненне, што я сказаў, што любіць трэба не толькі словамі, не толькі справамі. Мне засталося некалькі еўра, таму я хачу адразу іх класць на агульную справу. І хачу, каб кожны далучыўся. Разумееце, усе грошы мы не збярэм. Усе грошы мы не прыямо, не прыгуляем. Часам трэба ахвяраваць. Час такі цяжкі, што можна займацца адным хобі, другім хобі, можна дапамагаць сабачкам, коцікам. Гэта справы міласці добрыя, я разумею. Але на сённяшні дзень гэта ўсё другаснае. Мы сёння павінны стварыць наша войска. Таму я прашу не толькі зараз, а каб гэта стала сэнсам нашага жыцця сёння, каб мы не забывалі, што мы павінны стварыць сваё войска. Каб мы маглі капейка да капейкі, грошык да грошыка, еўра да еўра складваць. І вось такіх палётных птушак, рыцарей палётных, мы павінны зрабіць тысячы. Я ўпэўнены, што калі мы зможам сабраць тысяч гэтых птушак, рыцарей такіх паветраных, то мы захаваем не адну сотню жыццяў нашых беларусаў, нашых байцоў-каліноўцаў. А гэта наша будучыня Беларусі. Жыве Беларусь! Слава Украіне! Слава нацыі! Беларусь перадусім! Дзякуй вялікі. Спадарства, будзем завяршаць нашу імпрэзу выкананнем ваярскай песні «А дзе тыя ваяры?». А дзе ж тыя ваяры, што са мной хадзілі ў Крым, ты гэй, о-ха-ха, што са мной хадзілі ў Крым? А дзе ж тыя іх мяшы, што з пляча вісячы, ты гэй, о-ха-ха, што з пляча вісячы? Не отсидишься нигде, зноў маскаль на нас ідзе. Ты гэй, о-ха-ха, зноў маскаль на нас ідзе. Луціну сады ў дугу, дадзім рады маскалю. Ты гэй, о-ха-ха, дадзім рады маскалю. Коні капытамі б'юць, ваяроў панясу. Ты гэй, о-ха-ха, ваяроў панясуць. Будзе зноў бітва, будзе вольнаю Літва. Ты гэй, о-ха-ха, будзе вольнаю Літва. А як скончым ваяваць, будзем піць і гуляць. Ты гэй, о-ха-ха, будзем піць і гуляць. Жыве Беларусь! Дзякуй, сябры, што сёння былі з намі. Да наступных нашых сустрэч.